Miri ka nya ka yɛli yɛtɔɣ shɛli zaligu shɛli ni zali ka yiɣisiri ŋɔ maa. Yɛlimaŋli yiɣisibu ŋɔ maa, di chɛmi ka n dihi tabili kadama m mali nyaaŋa. N zaligu nyɛla din yɛn zani saha shɛli kam yi ti zani. Man Naa Gbewaa n-zali zaligu ka yiɣisiri li. Ka yi taataari shɛli yi ni taai ŋɔ maa, ka di mi nyɛla tarim n-di yiɣisi zaligu ŋɔ. Dina m-piɛ o jɛra. Ka di zuɣu yi chɛ ka suhu paligi. M bala a yɛli ma. M bala a yɛli ma. Ni kɔŋkɔba yɛligu ku mali ti ma. Ni naɣila naɣ yɛligu. Lala zuɣu yɛn zalila kpe ka lan zaŋ saɣisigu din nyɛ nimmoo saɣisigu n-zaŋ ti Dagbaŋ nabihi zaa ban be kpe ni ban ka kpe ni Dagbaŋ nabia yi lee ti saɣisi a lana babu to a ni ti ba polo. N na saɣisi o shɛli.